Ikamatha video ya msiku wa lero mukhala mutadziwa mbiri ya Michael Jackson, chiyambi chake choimba komanso zina mwa nkhani zake zimene ndi zofunikira. Iyi ndi video yoyamba tisanakubweretsereni mbiri yonse ya Michael Jackson. Ndiye bwanji muyimvesense nkhani ya msiku la lero, kenaka tikatere tikambirananso kuti ndiliti limene ndizakupasirani zinsinsi zonse zobisika, nkhani zakuti mutazimvera mukhonza kusanza, mukhonza kupanganso chisankho chosazamvera nyimbo za Michael Jackson. Koma musiku la lero tiyeni tione mbiri yake mosamunyazisa kapena kubweretsa china chilichonse cha nkhani imene tizayikambirane mu video yachiwiri. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Michael Jackson anabadwa pa 29 August mu chaka cha 1958 ndipo iyeyo anabadwira mdziko la America. Iyeyo anali mwana wa namba 8 kubadwa m'banja la kwawo ndipo anayamba kuimba mu chaka cha 1964 mugulu limene iyeyo analipanga ndi abale ake. Mugulu ili linkangotchedwa kuti The Jackson 5 ndipo mmenemo ankaimba Michael Jackson nthawi imeneyo nkuti ali ndi zaka 6. Ena mwa azibale ake amene ankaimba nawo ndi monga Jackie, Tito, Jermaine, Marlon komanso iyeyo Michael Jackson. Gululi linasayinidwa mu mgwirizano ndi lebo inayotchedwa kuti Motown. Ichi chidali mchaka cha 1968 pamene anayamba kutchuka dziko lonse ngati oimba wamkulu wa gululi, ndipo iyeyo adalemba nyimbo zingapo zimenenso zidathandiza kuti atchuke kwambiri, ndipo mu 1970 adayamba kuimba nyimbo zayekha. China chimene tikuyeneka kudziwa ndicho kuti Michael Jackson anabadwira ku banja limene limapembeza mpingo wa Jehovah's Witness. Mukuiziwa ino mpingo uja wa mboni za Yehova. Bambo ake zina lawo linali Joe ndipo mayi ake anali Catherine. Bambo ake a Michael Jackson ankakonda kupezeka pa malo ena pamene pankapangidwa zisulo, komanso iwowa amakhala ndi chidwi kwambiri makamaka choimba, kamba kuti anali ndi gulu lina limene ankaimba ndipo adaphunzira gitala. Izi zinkathandizira kupeza zosowa m'banja mwawo. Bambo ake a Michael Jackson anathandizira kuti ana ake ayambise gulu loimba lotchedwa Jackson Brothers kapena kuti The Jackson 5. Ndipo mu chaka cha 1964 mongobwerera mbuyo pang'ono, Michael Jackson atawajoina abale ake mu gulu lija la The Jackson 5 kapena kuti Jackson Brothers. Gululo lidachita chinthu chapamwamba motengeranso ndi mgwirizano uja umene tauona umene anasayina ku Motown Records pofikira mu chaka cha 1969. Nyimbo zawo zidali kukondedwa kwambiri, makamaka nyimbo zawo monga I Want You Back, ABC ndi Black or White. Michael Jackson atajoina gululo anakhala amene ankasogolera kuyimba kamba ka mawu ake abwino komanso anthetemya ndi apamwamba, komanso nkhani zake zambiri zimene ankayimba zinali zokhuza anthu ochuluka motengera ndi mmene anthu akudusamo. Michael Jackson anali kufotokoza zinthu zambiri zimene anthu ankadabwa naye chifukwa amaoneka mwana, koma nyimbo zawo ankayimba zinali kufotokoza zinthu zimene akuluakulu anali kudabwa nawo kwambiri. Ndipo mu nthawi zambiri anthu anali kuthamangira m'masiteji ndipo ankakhuzika kwambiri ndi mmene ankayimbira komanso kufotokoza nyimbo zake. Nthawi zambiri Michael Jackson ankakhala mu studio kupeka nyimbo, ndipo iyeyo samataya nthawi yake kusewera zinthu zachibwana kupatula kuyimba basi. Ndipo kuyambira iyeyo ali mwana kumakula, anthu anali kusangalala naye kamba ka mavinidwe ake ndiponso mayimbidwe ake opasa chikoka.
Michael anayamba kuimba nyimbo zayekha. Ichi chinali mchaka cha 1970 ndipo mu nthawi imeneyi anatulutsa albamu yodziwika bwino monga albamu yake yoyamba ija yotchedwa Off the Wall mu chaka cha 1979 ndipo producer wake anali Quincy Jones. Komanso iyeyo anatulutsa ma albamu monga Thriller mu chaka cha 1982, anatulutsanso albamu yotchedwa Bad mu chaka cha 1987, Black or White mu chaka cha 1991 mmene munali nyimbo zotchuka kwambiri. Komanso ma albamu mmene tatchulawa ndi ma albamu okuti anagwedeza dziko lonse lapansi. Mawu a Michael Jackson komanso kamvekedwe kake kanali kopambana kwambiri zimene zimapereka chikoka kwa anthu ochuluka. Michael Jackson anali ndi mavinidwe ake amene anthu ankawasangalatsa koposa. Mwachitsanzo anali ndi style imene mpakana masiku alero anthube amayigwiritsa ntchito, mwachitsanzo moonwalk. Komanso style yakavinidwe imene Michael Jackson anayambisa ndi style imene kufikira msiku lalero anthu amayigwiritsa ntchito, komanso style iyi ndi yotchedwa robot amene anayambisa ndi Michael Jackson. Zinthu izi zimakopa anthu ochuluka kwambiri ndipo anthu ochuluka amabwera ku mashow ake amene ankazaza kwambiri mashowa. Makamaka kuyambira chiyambi chake anthu ankamukonda kwambiri. Kanema wake wa nyimbo yotchedwa Thriller komanso Bad anali makanema amene Michael Jackson anaonesa luso lake makamaka pakavinidwe koposa, ndipo anthu ochuluka mpaka na msiku alero adakaonerabe video ya Thriller. Michael Jackson anali kaswiri makamaka popeka nyimbo zina. Mwa nyimbo zimene anapeka zimene anthu ankazikonda ndi nyimbo ija yotchedwa Billie Jean komanso ina ija yotchedwa Beat It. Izi ndi nyimbo zimene anapeka mwapamwamba moonesa luso lake. Anthu ochuluka anaonesa kukonda nyimbo za Michael Jackson pamene anagulitsa ma albamu ake amene anachita bwino pa nsika. Albamu yake ya Thriller ndi albamu imene inagulidwa koposa ma albamu ena onse pa nsika ya dziko lonse lapansi, ndipo palibe oyimba amene anagulitsapo moposa amene anagulitsira Michael Jackson. Ndipo iyeyo akalengeza kuti azakhala ndi show anthu ochuluka amadikira siku limeneli kuti akamuone Michael Jackson. Ngakhale masiku ano anthu ochuluka adakaonerabe nyimbo zake pa YouTube komanso ma platform ena, ndipo mamiliyoni a anthu amaonerabe nyimbo zake daily. Oyimba ochuluka amachita cover nyimbo zake komanso kuyimba nyimbo zoonesa mbiri yake komanso kuphatikizapo anthu ngati achina Sam Mavita ndi anthu ochuluka adakapangabe mbiri yake ya Michael Jackson kufuna kuuza makamaka ana am'mathupini Jackson nkhani yokhuzana ndi Michael Jackson. Iyeyo adalandira mphoto kapena kuti ma awards ochuluka kwambiri mu nthawi yake, ndipo ena mwa award amene analandirapo ndi monga Grammy Award imene anatengapo kokwana ka 13, Rock and Rolls of Fame kawiri, ndipo nthawi imene anali kuimba mu The Jackson 5 anatenga award ya Rock and Rolls Hall of Fame kokwananso kawiri. Komanso kuphatikizapo ndalama zimene wakhala akupeza akagulitsa ma albamu yake ndizoposera pa fupifupi $750 million. Iyitu tikukamba pa dziko lonse. Album of the Year Award imene analandira kamba ka album ya Thriller, Best Song of the Year pa nyimbo yake ya Beat It. American Music Award watenga ka number 26, Billboard Music Award watenga ka 5, Brit Award kokwana ka 6, Guinness World Award ka 28. Apa tangotchulapo ma award ochepa chabe. Kufikira msiku lalero Michael Jackson amatengedwa kukhala king wa
pop kapena titankhule kuti king of pop chifukwa ndi amene anayambisa kuonesa luso ku nyimbo zimenezi komanso mavinidwe ake opambana amene anthu ochuluka amaonesa kufika msiku lalero. Ngakhale tayankhula zambiri zokhuzana ndi Michael Jackson, ndili wachisoni pano komanso ndili wachisoni ndi okhuzika kukuwuzani kuti mkuluyo anamwalira mu mphawi. Anthu nkumafunsa funso lokuti noho samusatinamize anamwalira mu mphawi nchifukwa chani. Owayo video ikangokwana ma likes okwana 120 ndichita drop video ina imene tikambe part 2 moyo wa Michael Jackson, milandu imene amaganiziridwa kuti anapalamula, komanso kuphatikizapo tikhala tikulongosola nkhani yokuti kodi Michael Jackson anamwalira zenizeni kapena iyeyo ali moyo anangolengezedwa kuti wamwalira ndi cholinga chakuti athawe milandu imene anali nayo. Zina langa ndine Sam Mapita. Anthu okwana 120 oyambirira kuchita like video iyi tichita drop part 2. Ndipo ngati mukuonera video iyi kumapeto kwa video pamene ndikuyankhula pano pa screen pali mawu olemba video imene part 2 ionereni, koma ngati palibepo ipaseni nthawi. It's your boy Sam Mapita. Tionane mu video satira. Bye.